Шупашкарти СССРта кӑларнӑ музей комплексӗ пуянлансах пырать. Совет тапхӑрне вӑхӑтлӑх таврӑнма пулӑшакан вырӑнта халӗ 10,000 ытла экспонат. Управӑшри ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Ку музея ура ярса пуссанах Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи тапхӑра лекетӗн. Ҫӳлӗксем ҫинче йӑлтах ҫав саманари япаласем. Музейра хальлӗхе виҫӗ пай: Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи Тури Кӑмаша ял историйӗ, Шупашкар хулин кӗтесӗ тата СССРта кӑларнӑ хатӗрсен уйрӑмӗ. Кунта килекенсем совет саманинчи теттесене, тумтире, савӑт-сапана, журналсемпе кӗнекесене, техникӑна курма тата тытса пӑхма пултараҫҫӗ. СССР вӑхӑтӗнчи сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ пӳлӗмпе шкул кӗтесӗ те кӑсӑклӑ. Ҫак музей пуҫласа янӑ чи малтан Ҫӗмӗрле районӗнчи Тури Кӑмаша ялӗнче пӗр 4-5 ҫул каялла кунта куҫартӑмӑр. Унта уже тӑвӑр, кунта куҫартӑмӑр, хулана ӗнтӗ. Ку музейра пирӗн пӗтӗмпе шутласа илсен 10,000 ытла экспонатсем, нумай вӗсем, чылай нумай. Тӗлӗнмелли кунта кӑтартмалли нумай. Николай Адёр ҫакӑнпа ҫеҫ чарӑнса тӑрасшӑн мар. Вӑл музей фондне пуянлатсах пырать. Экспонатсенчен ытларахӑшне хӑй тупса туяннӑ, ҫавӑн пекех парнеленӗ япаласем те пур. Малашне Николай Михайлович экспозицие уйрӑм ҫынсен пуххисемпе анлӑлатасшӑн. Тата тепӗр ҫӗнӗ музей халь пирӗн отделени йӗркеленсе пырать. Вӑл, вырӑсла каласан, музей замечательных земляков. Хӑш-пӗрисен килӗсенче, ялсенче те пуҫтарнӑ коллекцисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ коллекцисем, питӗ хаклӑ, интереслӗ коллекцисем. Вара хӑш-пӗрисем те хӑйсем халь леш тӗнчене кайнӑ, юлнӑ вӗсем те сапаланасран хӑш-пӗр ывӑлӗсем, ну, хисепе хуракан ывӑлӗсем те вара ҫакна килсе параҫҫӗ. Вӗсене йӗркеллӗ пӗр кӗтес, ятарлӑ кӗтес. Музей алӑкӗ пурин валли те уҫӑ. Кунта хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнчен те куракансем килеҫҫӗ. Хальхинче управӑшпа паллашма Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи шкул ачисем ҫитрӗҫ. Николай Михайлович хӑех экскурси ирттерсе кӑсӑклӑ экспонатсемпе паллаштарчӗ. Кашни ҫулах эпир ачасемпе Шупашкара экскурсине килетпӗр. Кашни ҫулах тӗрлӗрен музейсенче пулма тӑрӑшатпӑр. Кӑҫал пирӗн ачасем ҫак музея килсе курас терӗҫ. Ку музей питӗ пуян, интереслӗ экспонатсем питӗ нумай. Экскурсовод питӗ интереслӗ каласа парать, ачасем тӑрӑшсах итлеҫҫӗ. Ку музей пуррине те пӗлмен, ачасем шыраса тупнипе, ачасем килес кӑмӑл тунипе килсе курар терӗмӗр. Хам ачалӑха кунта аса илтӗм. Пирӗн ачалӑхри япаласем питӗ нумай кунта, питӗ интереслӗ. Ачасене килӗшет тесе шутлатӑп. Ачасем валли музейра курса тӗлӗнмелли сахал мар. Кунта пионери паллисем, шкул тумӗ, пичет машинисем тата ыттисем те куҫа илӗртеҫҫӗ, ӗлӗкхи пурнӑҫа аса илтереҫҫӗ. Ачасенчен ытларахӑшӗ ку музейра пӗрремӗш хут. Ку музейран илтмен, пӗрремӗш раз кунта пулатӑп. Мана килӗшрӗ ҫар формисем, хальхи япаласен, кивӗ япаласен уйрӑмах нумай пур. Паян вӗсене эпир куртӑмӑр. СССРта тунӑ музейра ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ, аслашшӗ-асламӑшӗ пурӑннӑ тапхӑрпа паллашаҫҫӗ, хӑйсен тавра курӑмне пуянлатаҫҫӗ. Ҫитӗннисем вара ҫамрӑклӑха аса илеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.